Epargne makuta atudi tuteka ku luseka mpindieu bua kucouvrir ma depense a matuku alualua bua malu atudi balongolola nyi adi mua kutufikila. Ku ngikadilu butuku bonso diku dia Matondo ditu diyikila majinga bua matuku alualua. Eyenga kubambila bivua bimufikila mu tshisalu ne bivua bienza ne alama manga makuta. Yeye kulomba mu diku bua banji kuela meji mushindu wa kulamisha a bungi bua kukumbaja pa lukasa dijinga diabu dia kusumba lupangu. Kutangila dihatula, bobu kumona ne badi bakehesha makuta mu mushindu wa dibikila ku ngondu ne wa disumba dia bilamba ne bikumbaja mua mushindu wa kuambakaja makuta kudilamisha ku ngondu ne kuleja bana babu babidi aba ngikadilu wa kulama. Eyenga kubaleja ne tshitupa tshinene tshia makuta akuya nawu mu kalasa mbimpa kulama ku dituku dionso ne muntu ne muntu alama mu kasheta kenda katuyi wela makuta umue ne umue adiela dijinga mu mutu bua kulama. Eyenga nabalongolela bia didia bikalabo baya nabi mu kalasa. Mudi bakumana tshiena bualu Matondo enda kumona ne badi mua kukehesha manga majitu a mu butiki bua kulama kabidi makuta a bungi. Ke tshienza ne bakumbaja kudilamisha ne bapesha bana njila ya kulamisha makuta avuabu babapesha ku dituku. Bobu bonso kumona ne bakabadilama bimpe ne badi bakuimanyina kabidi malu onso adi mua kubafikila ne bakaba pabuipi bua kukumbaja proje yabu yonso. Muntu yonso udi mua kulamisha ne kubenga ditula ku malu adi kayi a nsongo to. Enza nanku misangu ne misangu bua kulamisha ne kukumbaja majinga enu. Eu mukenji mufila kudi FPM ku diumvuangana ne Visa. Kuikala ne mushindu muimpa wa dienzela makuta bua matuku alualua. Diakundambula madambu ela makuta.